ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صدق الله العظيم. Pertama-tama, marilah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nibak uroe nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe beusama ribuan rahmat dan nikmat. Nyang di antara ribuan rahmat dan nikmat nyan, Allah bri keuseumpatan keupada geutanyoe nibak uroe nyoe untuk talangkah keunoe bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, untuk talaksanakan lé geutanyoe saboh ibadat nyang ka neupeuwajéb lé Allah Taala keupada geutanyoe mandum. Selanjutnya, selawat beriring salam marilah sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata takzim dan takrim ulôn tuan, yang pertama sekali kepada gurée geutanyoe Teungku Khatib keumasjidan nyang mulia. Kata-kata takzim dan takrim ulôn tuan kepada mandum-mandum gurée-gurée, khususnya nyang na dalam keumasjidan nyoe, dan umumnya kepada gurée-gurée laén nyang ka beuhadir nibak teumpat. Selanjutnya, kata-kata takzim dan takrim ulôn tuan kepada panitia masjid dan remaja masjid, dan yang paling istimewa kepada mandum jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Baiklah, sigohlom lôn baca rukun dua al-khutbah, izinkanlah sejenak watée untuk lôn sampaikan sigrak dua krak kata-kata mau'izah hasanah. Semoga beujeuet keu peulajaran untuk pribadi ulôn tuan, dan apabila nyang ulôn tuan sampaikan nyoe na meungandung keubeunaran, hendaklah menjadi bahan renungan bagi geutanyoe bersama. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Dalam kesempatan yang singkat nyoe, marilah sama-sama geutanyoe tareunung saboh ayat Allah Subhanahu wa Taala nyang sering geutanyoe baca-baca, baik uroe maupun malam. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Wahai ureuëng nyang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu daripada neraka. Allah neuhôi ureuëng nyang meuiman. Karena ureuëng meuiman adalah ureuëng nyang dalam até geuhnyan uroe malam sabe-sabe geudamba syeuruga, sabe-sabe geumeulakée beujiôh bak neuraka. Maka Allah geuhôi ureuëng nyang beriman, karena ureuëng beriman nyan beurhak untuk geutamong syeuruga. Dan ureuëng beriman nyan pun na keuseumpatan cit untuk tamong neuraka meunyoe ureuëng beriman nyan salah. Maka Allah neuhôi, "Hai ureuëng beriman, jagalah diri." Allah geuyue jaga pribadi geutanyoe maséng-maséng daripada api neuraka. Pakon geujak peuingat tadi? Pakon geujak peuingat ureuëng beriman supaya beujiôh dari neuraka? Karena Allah geupeugah, manusia nyoe han sanggob jiteun apui neuraka. Bék ilée apui neuraka, ma apui donya mantong bacut keunong lé tanyoe habéh. Bacut keunong apui lé geutanyoe, meunyoe hana itangani laju lé geutanyoe uroe malam hana teungoh. Tatunyum dum na nyum keunong apui. Maka watée ka batat-batat geutanyoe geuanjurkan. Watée até ka mulai batat-batat nyan, geuanjurkan lé agama geupeukab sigoe-goe apui ngon kulét. Karena watée ka keunong apui bak kulét geutanyoe ka mulai lé. Ingat walaupun siat, oh, meunoe. Maka karena apui lam donya nyoe, walaupun bak geutanyoe nyang ka habéh brat, teutapi beuteupeue lé geutanyoe kaum muslimin jamaah Jumat sekalian, na apui laén nyang beutôi-beutôi asli, original. Apui peue nyan? Apui neuraka. Nyan apui nyan hana sama ngon apui lakée nyoe. Hana sama ngon apui lam kompor gas nyoe. Sungguh kualitasnya asli that. Dumna asli apui nyan. Ka lheueh jameun Nabi Adam geulakée bacut. Watée geuneuk tagun, geuneuk masak masakan lé Nabi Adam hana geutagun. Geulakée lé Nabi Adam laju bak malaikat Jibril. Watée geujok keu Nabi Adam ubé boh kurma. Rupanya watée ubé nyan geujok hai keuh nyan. Payah pulang lom. Watée lé geupeubuet lom, geupeuduek lam gunong, geupeuduek gunong-gunong, payah woe basa tapi. Tinggai lah ashab nyan iduek lam batée-batée, iduek lam gunong-gunong, sehingga óh ka péh batée lé geutanyoe iteubiet apui. Nyan peutanda bahwa apui neuraka peureunah singgah lam donya siat. Andai beurangkat lam jilong nyang teuma tuboh. Pakon geupeuingat lé Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe geuyue keu apui neuraka? Kareuna apui nyan gohlom na ubat sampoe uroe nyoe. Meunyoe tutong ngon apui laén na ubat, oh ka brat tutong meuninggai ka seuleusai. Tapi meunyoe apui uroe akhirat nyoe riwang-riwang, riwang-riwang bak basah. Dan akan itot kulét sot-sot. Meunyoe tutong gaya inoe ka angoh, sapat sagai jeuet ka abée, jok boh tanom dan sebagainya. Tapi meunyoe uroe akhirat nyoe tutong, watée ka tutong kulét, ipeugah lé ilong, tutong lom, ipeugah lé ilong, nyang keumeunang-meunang sampoe keu ribuan tahun pakai. Maka geuingat, hai ureuëng meuiman, tajaga droe daripada apui neuraka. Kareuna apui lam donya mandum-mandum ilakée bantu, ilakée tulông bak Allah, "Ya Allah, bèk toe-toe kamoe ngon apui neuraka." Nyan dum apui mantong hana jeuet toe ngon apui neuraka, nyan dum apui. Peue teuma kiban cara di geutanyoe tapeusé-peusé droe bak iman. Teuntée saja meunyoe geutanyoe ka tapeujiôh droe ngon neuraka nyan sama deungon tanyoe ka mulai talaksanakan nyang geupeurintah dan ka mulai tatinggalkan nyang geularang, dan ka mulai talakée meuáh bak Tuhan nyang ka tapeubuet nyang kon nyang hana jeuet meunurot agama nyang meukeumah. Nyan keuh ka tapeujiôh droe bak apui neuraka. Akhirnya lom Allah Subhanahu wa Taala neupeugah lom meusambong bak ayat nyan, "Wa ahlikum." Tajaga di gata, hai manusia, ahli. Soe ahli? Keuluwarga tanyoe nyang wajéb tajaga lé geutanyoe. Apalagi geutanyoe nyang na lam meuseujid nyoe, nyoe agam mandum. Ureuëng agam leubeh rayeuk lom tanggong jaweueb óh tabandeng deungon ureuëng inong. Ureuëng agam geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala meujadi ureuëng nyang leubeh teuga, leubeh carông, leubeh dumpeue ketimbang ureuëng inong. Kareuna geulhat lé Tuhan bak geutanyoe ureuëng agam tanggong jaweueb macam-macam. Maka di geutanyoe ureuëng agam, watée ka na lam donya nyoe, beutasadari bahwa nyang peureulée tatapi-tapi lé tanyoe kon neuraka bak droe mantong. Tapi nyang peureulée tatapi lé tanyoe adalah neuraka nyang na bak aneuk. Bèk tutoe manéh. Neuraka nyang na bak peurumoh. Neuraka nyang na bak adoe, neuraka nyang na bak ureuëng syik, nyan nyang geuyue tapi-tapi mereka. Sama deungon geutanyoe peureulée beumuphom beudadeuh bahwa geutanyoe uroe akhirat nyoe, geutanyoe akan geutanyong lé Allah Taala kon bak droe mantong. Akan geutanyong bak keuluwarga geutanyoe mandum. Peurtanyaan nyang hana pernah tadeungoe peurtanyaan nyan lam donya nyoe. Peurtanyaan di bawah tekanan luar biasa. Geutanyong lé Allah Taala keubah tanyoe, "Ala ukrimukum?" Peue hana kupeumulia droe keuhai manusia hai lam donya nyoe? Dubna hak nikmat nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe agam. Geutanyoe agam nyoe jeuet keu keutua dalam keuluwarga. Peue barangkapeue peureulée peusetujuan ureuëng agam. Meunyoe bak buet peurae le ureuëng agam. Keuputusan-keuputusan peunteng bubak ureuëng agam. Meunyoe memang tanyoe kaum muslimin jamaah Jumat. Teutapi di sibalik nyan, tanyoe paleng le nyang peureulée tajaweueb teuhadap peurtanyaan demi peurtanyaan nyang Allah bri bak geutanyoe. Akan geutanyong singoh bak sidroe ayah akan geutanyong. Padub droe kubi sinyak keudroe. Tajaweueb lé tanyoe nyang 15, 15 tajaweueb. Nyang tujoh, tujoh, nyang limong, limong, nyang sa, sa. Geutanyoe saboh-saboh, bina keuwajéban agama nyang wajéb, nyang peureulée tapeurunoe keu aneuk mandum nyan kiban na seuleusai peue hana. Andai peurtanyaan nyan jeuet ngon mangat. Hom, hai, nyang meunyoe ngon tanyoe. Tanyoe nibak nyang deungon kiban maksudnya tanyoe. Allahumma hai, ji di ho kaya. Nyang mangat peurtanyaan nyoe. Tapi meunyoe peurtanyaan Allah, geutanyoe ka geuramiet lé malaikat nyang na blah uneuen syeuruga, blah wie neuraka. Ilieh-lieh lidah neuraka ikheun. Nyan bak tajaweueb nyan kon reuôh bak lam ulée nibak. Na lam ulée di biroh. Nyan dum yo geutanyoe teungoh tajaweueb. Pakon? Kareuna lé geutanyoe watée lam udeb nyoe tuwoe, peue tuwoe geutanyoe kaum muslimin jamaah Jumat sekalian? Tanyoe tuwoe watée lheueh taseumayang droe, tuwoe tamat bak jaroe sinyak dan bak asai. Tanyoe watée ka lheueh tajak beuet droe, tuwoe tamat bak jaroe sinyak, kemudian. Tanyoe watée lheueh tapeubla droe bak dengan dosa, tuwoe tapeubla sinyak. Nyoe neubilieng meunyoe minét ngon minét. Uroe ngon uroe, thon ngon thon lagée nyan. Di ata droe hai teupeula mata gob ibu lom dan teupeu. Nyoe nyang akan teujadi kaum muslimin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Bak watée nyan, ureuëng akan meunyeusal, kon jai that nyan. Pakon han dua. Di ureuëng dua boh minyak, pakon han saboh. Di ureuëng nyang saboh, pakon han jih, pakon han saboh. Nyan bak watée nyan, doa geutanyoe beuni keuturonan. Meunyoe jinoe tameulakée deungon bangga tanyoe, pakon han peuseutôt boh saboh. Pakon gohlom teumé bak peungadilan gata nyang saboh-saboh. Tapi meunyoe ka trok keudeh, untông beutôi. Ureuëng hana teumé untông hana teumé. Adak meunan pupong lé nyoe. Nyoe nyang akan teujadi kaum muslimin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah. Nyan cukup brat. Meunyoe jinoe lé tanyoe hana pike. Meuuroe-uroe ikeue hana ibadah saboh ka hana ibadah. Meuuroe-uroe ikeue hana seumayang ka hana, bahkan deungon teuseunyum taeu dan teubangga tanyoe ka beureuti. Padahai bak sagoe nyang laén jih ka gagal dalam udeb. Na meunyoe, na nyang hana meunyoe, pajan meunyoe. Watée ka geupéh tambô lasah barô meunyoe dan keucil. Barô tateupeue, oh, peunteng ngon pajan. Watée ka igulang ngon beurunda, nyan barô tateupeue, oh, peunteng ngon uroe nyoe. Meunyoe rumoh tutong, tatugoe mandum dua aki, tabahu luwa bèk tutong, bah tutong rumoh mantong tinggai dalam. Tinggai di. Nyan meunyoe tutong rumoh. Tapi meunyoe apui neuraka iliet-iliet asai kamoe, hana meutugoe mandum saboh pih teubiet ulôn. Nyoe keunyataan nyang na dalam lingkungan kaum muslimin bandum-bandum. Aci tabayang, aci tareunung, nyoe meunan memang nyoe. Tapi beutateupeue lé geutanyoe dan meuhak. Kareuna meunyoe ureuëng Islam, meunyoe ureuëng beriman beurhak. Meunyoe ureuëng nyang beuladeh pageue kon ureuëng Islam nyan dah hana teupeue hom jih, ka memang hana peucaya Tuhan. Tapi tanyoe nyang ka tapeucaya Tuhan nyoe, peusoalan nyang lagée nyan pih teutu. Bak-bak jula malam sigoe-goe taduek bukatoe. Bak-bak jula malam lagée taduek tapé-tapé untuk tareunung keuhidupan nyang seubeunarnya kiban. Walaupun arus keuhidupan dunia ka lagée nyoe, dunia ka salah saleuem. Hana tanoh saudi, hana teutilek tayang nyoe tayang koh. Kareuna maken treb umu donya, maken le peubiasaan nyang kon nyang nyoe nyang hana teutilek. Tapi lé geutanyoe geubi jalan keuluwa. Kareuna dunia nyoe menjanjikan atra-atra nyang indah, nyang sehingga ramé ureuëng nyang tuwoe. Teutapi lé geutanyoe ureuëng beriman bék. Watée ka na mo sawoe di woe bak pong maséng-maséng. Peue pong? Yaitu tapeulajari keulayi agama geutanyoe untuk nyang beutôi-beutôi geutanyoe taamalkan. Meunyoe hana, lé geutanyoe akan teubawa arus. Garot tangieng keuhidupan ureuëng kafé nyang lagée nyan. Seolah-olah nyan ka jeuet keu saboh panutan nyan. Akhirnya lé geutanyoe na lôn ka tuwoe, na lôn damai ganti. Maka rugoelah nyang teujadi bak geutanyoe meunyoe nyan ka taubah. Kareuna geutanyoe ka tapiléh, geutanyoe ka seunang. Tanyoe bagian dari Islam. Tanyoe bagian dari umat Muhammad. Tanyoe bagian daripada hamba Allah Han jeuet tapeusama droe tanyoe laén. Han jeuet tapeusama gaya udeb tanyoe ngon gaya udeb ureuëng kafé. Karena pada akhirnya lé geutanyoe taharab akan geukubu lam kubu Islam. Karena nyoe akan taharab lam até sabe, walau desya, walau salah, beugeupreh, beugeupeureumeun lé Nabi. Karena harapan lam até nyoe sabe beugeupeureumeun lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka kaum muslimin jamaah Jumat sekalian, dalam mimbar khutbah nyang singkat nyoe, marilah sama-sama lé geutanyoe taingat keumbali tugaih droe sibagai umat Muhammad. Tugaih droe sibagai hamba Allah nyang akan tabeurangkat bak saboh uroe meujanji ngon Allah Subhanahu wa Taala. Hana mungken lé geutanyoe inoe sabe-sabe. Umu geutanyoe hana mungken laju sabe-sabe. Siuroe keu siuroe meutamah rumoh, siuroe keu siuroe meutamah toe lé ureuëng. Maka alangkah beuruntung ureuëng nyang teuingat keupada teumpat keumbalinya sebelum dia kembali. Karena tanyoe watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, mandum-mandum tanyoe akan geupeugah lé malaikat, peue geupeugah lé malaikat. Watée uroe meuninggai tanyoe geukheun lé malaikat. Nyan sipulan nyan nyang kayoe bak Allah peue iba. Peue na imé seumayang limong, peue na imé beuet Quran, peue na imé jak beuet, peue na imé seumayang, puasa sunat dan sebagainya. Nyan saja geusah-usah di malaikat, tapi keudroe. Sementara manusia nyang udeb laén nyang jak bak jeunazah tanyoe, keu nyan that ureuëng hadiri jeunazah tanyoe ka lheueh taeu keu beurangkapat, na nyang tanyong almarhum nyan ka tanyong seumayang. Hai tanyong nyan. Almarhum nyan na susah-susah beureukat. Hai tanyong nyan. Almarhum nyan na pernah wakaf-wakaf. Hai tanyong nyan. Peue siai tanyong lé ureuëng nyang jak bak tanyoe beusyara bangon. Nyan almarhum ka goe bak Allah ka lheueh nyan. Almarhum ka goe bak Allah baru na lheueh umong na. Almarhum nyang goe bak Allah padub boh rumoh bubu na. Almarhum nyang goe bak Allah padub boh muka keudè na. Nyan nyang akan dipeurbincangkan lé ureuëng bak uroe meuninggai tanyoe nyoe bukon jikeuneuk-keuneuk. Tapi peue na teupeue malaikat nyan nyan. Pakon na ureuëng nyoe tanyong malaikat nyan? Di ureuëng nyan nyan, karena memang nyan deuh nyan bak badan nyan. Beungoh uroe teubreuet tanyoe sipeue harta ka teupén lom mata malam nyan deuh. Tapi malaikat nyan geuteupeue peue nyang akan teujadi lam kubu tanyoe watée uroe phon ka tamong. Peue nyang akan teujadi bak uroe keudua. Biasan peue nyang teujadi bak uroe keulhée. Maka wajarlah malaikat laén peutanyaan, tanyoe laén peutanyaan. Tetapi beudat peue kaum muslimin jamaah Jumat. Peutanyaan malaikat nyan pun nyang hendaknya ditanyong lé ureuëng. Tetapi nyang namanya tanyoe manusia, cit tanyoe di teumpat tuwoe, nyang penting-penting tanyoe selalu. Maka, untuk tapeuingat droe sebagai tazkirah, peringatan untuk kehidupan geutanyoe sinoe bak uroe nyang kekal baka, nyang keu caranya adalah deungon keumbali geutanyoe beulajar dan beulajar keulayi supaya nyang tatupat lé geutanyoe kiban asal usul kehidupan dan kemana geutanyoe akan berada. Jadi, inoe mantong khutbah singkat daripada ulôn tuan, semoga menjadi bahan.